hlolwa keleteng ke betša ka nna setsing ke ya molapo dikwata ke emetse dikgang tse tša ntlha le tlosi aunya ke kebe ya hlolwa keleteng ke betša ka nna setsing ke ya molapo dikwata ke emetse dikgang tse tša ntlha le tlosi ya ba gotile mabuba le monsena obe a tsakela sebaka mosa bona banna le monsena obe a tsakela sebaka mosa bona banna supare maboroka supare maboroka a tsakela sebaka mosa bona banna supare maboroka supare maboroka a tsakela sebaka mosa bona banna a kena baka tshaba o kena ka ga segwana sefapano le tsabane ba botlhaswa a kena baka tshaba o kena ka ga segwana sefapano le tsabane ba botlhaswa le tlotsi tatafatsa morago a kopetse mapepere yanao nibangwa ba motata ke ba sata ka matloga ke ba bone le tlotsi tatafatsa morago mapepere yanao nibangwa ba motata ke ba sata ka matloga ke ba bone aunya ke kebe ya hlolwa keleteng ke betša ka nna setsing ke ya molapo dikwata ke emetse dikgang tse tša ntle le tlosi ya ba gotile magiba ke kganna le tlhabane ba botlhaswa ke kginne kgathatswa ke tsitsenya legaba e gata ka le batho kuputsa magwele mmakosokolola seotsanyane seamadula ke phasa magole ga eso ke kebe ya hlolwa ke le teng ke ikgaola molala ka letsogo ke betšha ka nna setsing ke ya molapo dikwata ke emetse dikgang tse tlanga ke ba bone phoso le a ba kgotlile magiba ke gana ka maboloka le mong fela go obe di fatelana magwele ke a ge tsekela sebaka ke batla tuma sa gona se utlwale mawatleng thabantsho jo tsa mapepele yana gore nnilong wa fa mothata ge ba satha ka matlho a ge ba bone tlhakotšane dikgwa ba batho melala dinanagi ga di seba nokwane di a wašetsa phoofolo tse maleme a dimapa tau ga e pukuma ikwela sefatlhego ga ona thakadi e ka ba nyagela sekgoba phakwa leuba e ka e tshwela ka mafube phidi e mmapa ka legafing tlhaka dikosona go a tswa magananeng dino ga leopa e tsitsenyatladi maphakatladi a fuame dilepe letlhosi kotlana ge dikgolwana ga e matlaka ke a keeketsa difito nna ga e sophakwa dikgobo tsa dinepo mofego ga o sena dinokwane ya ko o kene modibeng nthakela o ntlela le bolele ba letsa ga batshwano kwa bathwasa ke batla o qetisa lethabane ba botlhaswa kwala mmakgalo tsokotsane se mommedigatwa le ballo le mewa mesi ya kgotla ngwana mmalei dithagisa ga ditlola mesi ke tlhoma mekolokotwane metshetsele e latlhe diboto thokolo se ipokile ga monyake a e shapa ka kgabo e otlolola lebetsa le ga e baphigile selo monye a theoa sena ke se methati mefubedi tla se o ka ba ka lengau nna ga e somatlaka a tsekisana tlhako ya tshepe ke lepatlokoti le tlhosi ke bataolo sa dikoma ke kwamela phidimala ke e swama ditshobotsi ke e tšhomatela segamogale mpotolo di gagane maleme lengau ga le matha le ikama ka seriti ga le ukwa mokwekwe le a lelala odumo le tholo di bothabongalla kgobong sa modula pua o tshiretse ka mafika o ikotlolola thamae magabe ga o latlha lesola tetla di a thunya nakala a go piano go pole hlosi khaiso e kalla le shotkwalo hakala monyola go la phalo machalana taunga tlo botswa wena ka ofela ke fasitse ka wena le monyole nyela ka setena ke tantsentate kan tseba ga ba ka ema nthotse e bontate kunku go ke ama go bo ya phela khuwa twa e dithako wa bona ke ane ala sa ditsiba go namela lekala ene a ba tsebile ana mona ntse le haka mokwalo wa ukebe futsai dipudina e dikwata mona tala o menolo tsele phete seata ke mogona ke ikgetsetse ngwa mathekeng ke apara tata le bohlaba ke kgweletsa letsama di go ba sentota ke go totse lefatshe ka molamo ke kebe wa tshopua ke tshwetse letsogo dithulamesitse ditlhaku tsa bubula thuto ya matlale pheshe ya fatshe le tekanyetso ya tshidikwe le kotilwe ke gammateko mokoto go bona mokopeditse mohatla ke o nnake ke phetha tšhitša le tshwangwebe tsa diphafa mokone o supile sesosa
ba hlotswe ke sethoto mokhuba o batsi ke swala dingaka na re botla ka magumo sekgwa se fofoga ya makala ntatentswa wa maboloka re ge go phethela tlabula nthithi bogakala ke lala sa lesotho matheko le bohweng ba ntša o edile le badira ba popeto ba ba emomme ba tsuba kobello ke lotholla thaba qalo e re disa dihahabi nkane ya manditshela bashana ba maboloka ke tlhatlhamolla mautla bosatane mmešene ya o kwala ke kwetshapa mosidente a re eme ka thoko o motse ke batla ke sumutheko wa maphiri setlhakela mengala pula le ya dikatsana matopotopo tsa qhefeletsa batho mekgathatso kgalolla ka ditau ga o ne mokobuane o ka banyagela qalo ntswa ke mophato ga poto mogao dihiti ke tau re tisesetso ke a thaba kgalase mogana moeketsi kgorokgotsa taung ga mofumagadi mmantshase ke notsi kgolo o dutse tunya ke tsa molao mogana ke tsetse molao o motšha ba tlang ga eso ba tlame ke bone dihaga tlhao di aya ka pelo e fapane le maikutlo ntwafatsa ke tshwanela pele magubu a imetse tao dinala le tshaba ntwa ke nage ga e bophe sa sanka ntwa le wen ke legodi o tswana le mmala wa tsuname ke kaka wa tlelle lefubedu ilana ka moya ga e namolwe e tlotse dikepe ke bapalama bapanya ke bafoki ba kela mogau ba kgokgantse puo ba itšamaleme ba goaka lesosi ga ba lobe polelo ba poko mauta sebaka ke ba gaeso o fapane maikutlo a ka lobetlane sa thikgoi mothobong wa kogisi kgatelela le bumo ke lotholotse botshumo mmala wa tshemedi ka legafing ke kometse thaba fela di a baleya gagalela lephaka le tlaila modumo le ntategwane seetsisa le tlaitse le go ipolela polelo ya fetoa kutu ketsagalong ke bakgelela fatsheng ka bametsa ke basomutha mothamo ke a ele ka ba ntho e kae e malwalwatla motshwetshwa segutlo mophokong wa tubola kobo mo sedibithing go bothwakwako e fapantse mmala lelomolo ka poloelo selwelo a se tlwaelo bampa ba itlama fela go ba mantswe a ntshwantsha modumo ke didibeditse polelo mantswe a gutla le sekgeke mo e felelang e sia potswa kwa tadi a iposa batho ntho ba ipotsa ena le yane boemantsi a bobolelo go kgollo o inyagetse ntshopata bana ba seke ba o bona ka motao tlotloga tlho gutlele selateng ke lata ntwa tla dithwathwagetsa o fetholele pitla fikelela sephoko mogogo matla kwa tadi a telela sesolang sa thele potso e tlaile ke tsa duola mologa e botsitswe sesadi mophato o sese ke sola le phepa bophelo bo toloka sa moedi feletse ditlhako di o supa sekgoba tlhaloswa di mmalwa ntse le leng bambage ke lebidi botšhaonta ka motlha bo fetotse dibopeo satane thokwa di le kope o go go dipoleaga maka nnaene di sa fega dimakwe mathata le tsietsi a di a golelano ke thotwana tekanamong bambage ke ntwa ya ditlhoko tlhokana moleo ga bona thupelo ya magumo ke palo tse ngotsweng ka sehebego ke tedikutswa motsetlalela wa kgatlholo wa letlhosi ke mokutla boputswa go nna senyediso ya go potoletswa ditshila ditsoa phega kwala matlho le sakole mase kgauana ya falela phakwe mo editseng ya kokota ya gamonyake gaela ka molala tlolo ga o na ngwana ka ba tholela ka go ya dira ka tswa gatiwa ke sekitatlhwana a tlhobaela bokoko ntša ya ditlhaba mogono
makgetlo a magago ke tlhapanse ka o di utswile ge tsoko ka masapo a dina le dula le ntšhantsa fela ka matlole ke ranketsale sekgwa sena a se kene fela ke le teng a magago le tlhapanse ka o di utswile ge tsoko ka masapo a dina le dula le ntšhantsa fela ka matlole ke ranketsale Hukubya tse phelang direna nna ke di hapetse molamu wa monatala ke shapa ka ona mminong wa dikoriana ke gogune wa ka kudubane profena kopi gogune ha lla le kgala ke a fogafoga ntswele ha e le monate ka ge le tlhatsuye ka ke le kena ga bohloko tsebeng tsa bašanyana mo kgantileng teng ke kena ka phala go eketsa moferefere bomadimabe ntse le se seng sekgobo magantšha le kgosa banna motho o na le o belela tsela ebe ga e tsamaye le sesotho se a bua se re mofata sediba ga senwe le fa dimeske ba la di a molala thoko le baka kgang ke kgoba kgolotso ka di gafiwa sefetla moferefere gomeletsang ka magumo kgang e butswe ka lekgotleng go ngwese o kopantsweng tlhogo a kgante ga e le sele e thuswa ka moriana diferekane ke ntša tsa mmuso ke ukwa ba ge letebele le kene kgothwa le kwetse ka tiba nka kgeleleng mankgwa ke kgwasa bopaki mohlomong ke ena a tla bua gore sempuseng kgakae go ba caise tsa bophenta di bate cid ile di fuputsang le ditsubela matekwane e be ke nnete ga kae gore ngwanantate ka kaiseleng kwana o itsukunya ka masapo a batho dr kampo mosedi mphatse ka lesira le feta ke tsoteletseng noka le mafotha ba nkhutsitse besuku ba re ke ba besuke ka kgarenati tse lesome le lekgase le la AK47 ke le apise sebotho se shapang molao tšhankaneng la e ka ga se keta o dia lekiki ba se a ithwelela hotem mission e se tlabe se o phethile mmele gantse le rene kwane se sa thabana di mmele le seng ka kae ga se fitlha mola se le pola ka gakale beke application e jele kgaitsedi ya yentši maloma botlha le khuma se sa bantu ka lekeišeneng le tlhosi ke akgetse theko sebakeng go ngwesa ka ga mofero tsemo dikgutla dikobile dinala ga se fela moriting wa kgwebo sena go le gedi tao iphuga tse di magata senki wa maboloka di mo le teng le mathamphakolla ka legatie ditlhatlha botoumane wa bo bothata ke makito a beree ditala ga ona bogaki bo ka ba ba botela setlhatlha pofaentse e goga la e re go bato e batang mathabantsho ga wa ditšhaba se pheletso ya lefatshe ga e ba le kokometse majwana molaolang ka ga lešapa ditlhoko le dumedise masea ke mogobenyala se di tlhabile mogono di bone koko se feta mola se mommema le mme ya batho ga ke re manyelenyele ya tau ya kgongwana ke go ka modise fotsele e bole diphapi le tlhokomele ga di tshwane le e bole e fantiswa go latela boleng ke mošana a tswileng mona ntšwetsitse gore sekgwa se se kene ke le teng jale ke a saena ke a tempa ka makgetlo a magago ke tau ke dutse ke lagetse o phura masapo a dira letsabila le ntšhantsa laego ga ba ka ya monya ke phiri o tlollofe maino magadi matlhoa kwa ene ntho ena bona di wetla magapong e manka nakala ntwa le dudwa ga kwane e latlha mašala ntsoa o se makale ga katana di o se wentse ka matlhapa o se bafate se tholwana di monate bašanyana ba se fetetsa ka malwa go nyatswa fela ga maefo se yana o kamela jalo ka dinotsi di o namela thunthuntsa le tlhabula re tla o tshegiwa motlha mosiko a senko e tshabang o tshwa ka lewatle ntate maboloka selebogedi tshwara jalo ka galase a botia kgatšhane thibang mathata se ka gwa ka pula a futsane ile bana ba tla bolawa ke lenyoga le segešebe gona modimo go fatetse motlhoki wa bophelo ga ntate mogabosi o sisa kgome ya kgotswa phaphama mokhutung wa ditshwene o kgale a dikeletse ga le supa maboloka le yang supa gore ke gaga mokolo ke thunthetse ntwa ke lehonyedi ya letse banna se bua ditlhabane a butia mmita le dinkeng megalo ya maefose ke motšhana wa sobane kwetela ndireke ge lekata dipitsi mangwele thuto o kwene mmele kwa keo ya tetse taung nofa o kgathaleng mo ke ene e ge ga o lokwa difadibwa kwa ke kutu jale taba tse monate tsena wa di sia ka gore kgeleke ga e goko ya ithoka nna ke ge ke mokwallo wa matena ke kutu ke mokusiwa wa thaba ke letebele makione ka mpothaba ngwana ntate le bajwa banna mmankgwashapona mmaona kgale ke bokana le ona o lampanthola fela ka digope o hasha disapotaka ka nnete mona tampeleng kina le matsoa metsing kgale bana ba nkenya monwana ka leitlhong ke thotse bana motlatsi wa pudi ya kobo mošhana dile mofurutswa ka kao fela magaeng a maponesa naledi ga e le pela kgwedi ka sekgowa ke metšhuri ke boka masiti e tshwana le maboloka ke dikgwebošiane banna di ikemetse maboloka e bolokile mogela moletsane le mathoko a e potileng thontho di ka thola ka mohlabane ya ga bahlabane kgompoko petsa majweng pelo ya gao e dua o se letswai ka o ba le nnete teng ka go bona le letsatsi le gao le special selemong leo keketelwang gatola gao la nnete bathong go e sa ngwana ka nka ga tugisang bonthatšhana
khana no le tlhahla dile tsidiriha ka ngwenza purumo ho kha mari fasane mafitwa di mole kwa dilela ha monyakele momme matswele hanon le ditadi kanikalela la tmo khoba no ho di phoko na la di khena thetse mari mona mmalei le hlosi ke na re phata e bukiti makugela ya tsula le bopo boku wa hlofala se khareng ya hloho phoko tsa iphahla ka mogoto ha ke le tepele di thabang tsa kela di oi budila banyaka tsemphatla la tsane ba bone tosa le madinyane o tlolla thebe fupa ka maguma hlomo di holela ka matsomo mokgwabane o ka se tlakele sodi ga sta phuthi ha e sola boya o tseba kgabula le a thosa metsi yano ha le tlapeng le manyekete fela di le tsekgwakgwane game sewela ke difasa mafito hata le bonyakeala fa magele ke tlapa le motshwatswa ke tsholo ya dikwama tau a e phuga lehate tipa lefatshe ka dinala ntateta ka matieng tuaduatsa kobela diakeba ke phelela ka labene hogoga bua ba dipotelo seno di fitlha ke ditshomo dinepo tsa phakweduwa tsa le difiki hana ka haeso ha monyake a fua metadi e le phalatisa le a matsatsi a ka batšhaba ka o fapana tsepa le tšhatsi e la gaga dikate pholo disobatlhadira mamankai a gagatisa mahanana bophelo le a bolethata ke bokekotsa fela ke ithuetse tsebo ke a tseba go bašhale ba metseemeng ba tsa seapa ka sefifi ha le teng pela ka makgabane wa thabana mogena modikwadikwane wa tshepa sa dikgwele ka swabua mafeteng bontatele o ga le bone go le fula santuntu le patue ka pheka tse kgubedu le fetotse mokhuba boleng ba moprofeta bo wela bokabote go bola fela ga e sa bo mathaba magothola satane wa ditlapodisa dikwata fela jang le sia la sekikinyao maipato a mogadiwa ba taung ngwaneno wa motho ena o pasite lešano o feitse nnete a feile lerato a pasa lehloyo o jatse lefufa o kwatutse phapang bokgonata bo mosalane mpimpi o ekoko mosa bohelehele loko ga lešoto le eketswa ka madi motho Azivubazaka Umezi yako Kwantoke Ubunoro Azivubazaka Umezi yako Kwantoke Kitautsapa yuangole serazaka Kitautsapa yuangole mulaiwaka Kitautsapa yuangole serazaka Kitautsapa yuangole mulaiwaka Autautsaya wena Wena utsaya kaminutiru ikwati Yonna we Autautsaya wena Wena utsaya kaminutiru ikwati Yonna we Takarilo Izari kuti Gatoi uyeti unna Itepire gamasere Takarilo Izari kuti Gatoi uyeti unna Itepire gamasere Yautepa Yehova Yautepa Ndate Izari kuti Itepire gamasere Yautepa Yehova Yautepa Ndate Izari kuti Itepire gamasere Ubunoro Azivubazaka Umezi yako Kwantoke Ubunoro o phetela kunutu la sefubazaka o metsi a fogo pontšwa hohle o ka naya le dikgola tsa noka o nobe nka o tshepa jwantse ke bona go sega saka o tlo ka nna wa mpolaya o mbetela meno e le kgale ke o bone o ga o motho o le melemele satane o nthotela ditaba o di tlisa go nna go sane o tsoa o di fetoetse o noya mabitla mma mothepane o magabe mosenene o ka nna tsoa o she motse di dula
Now no telling none of the Halabuba, Lady Haga, who won't tackle Talifu. You thought they were shooting as a Yaka Gata, my forces up the Bigilish and only Alunesa. Let's have a Hanyaka, Damunia, Marika, Hakaba, Westana, Paul Muhoso, Hwasha, Lily Miller, Tilima, Chaya, Diati Melo, and Nanki Kivika, Shaki, Regile, the Lozaga, he said it was the Getapi, Nasari, Mudimuaka, Juzaka, Tawazala, Fadi, Mata, and Agawa, and Afela, by Sepala Mudimu, Gigabaswa, Bajola. Sioni akijinyasi sinywakilito wotile kama tolo ntuza dikgola le disefadi mpote ka thebo haholo a lefatshe le ntse o etse ke tshongwa jalo ka phoofolo e hlaga empa ka wena ke tla pholoa modimo ye motjha ka pela wa kgale modimo ye motjha wa ga mmoloki modimo wa tladimagoba a tladiwa ba tliwe ko bopa masea saka dilo di se ditotse ka lebaka la thapelo tse tshepile ga masedi mopi wa ka ke holotela peng a bontate ge fela ka pontsho ya sefapanong meriti ya kena ga motse tshepegelela a kopana masanta katekisimo e tsamawa ke masea ge e rutiwa ke bagolo saka gabante ge di rutiwa latela padišo ke tseba kwato sa go sa ge le tsela ya sefapanong selemo se se le se seng se na le tsatsi ka tswalo wa jeso le la tumelo ya gae ke tswa mmišoneng wa go mafatege nne sa le ga kobutu mogoding e leng tate tsotang sonta se seng apa go fapana tsa ba kerekile mapelo e tlotleng ya maria matho ba fokwa ke ba mogodi fatege ngwana mmatshabo ka sonta sa makala ge tlotla mogene ba diketse ba menya ka pokolo dipalangwa ke batlhankana ba badumedi masolanyana o thendetsa tumelo ya pogodi ba tshwanetse ga ona leseele ka bane la bua sa kagamente le sa kenang tlonyama wa ipolelo mongwe le mongwe ipolela melato ya gae ke molato wa ka o mogolo ke rekeng ya go bona le kgaolo ya lenyalo le ya lebollo mme motswadi a tlotseng o lekana ya gokelo kela tshwagelo le yena a fitlha ipolela melato ya gae phuthego tsa sebetsa ka yena o latela molao mme tshwagelo ga e tlhotse ya pogo se lekane se gokele maetleng fela ga se otlwa ka ga meng o tiba ka thapelo ya maikutlo kgoso ke seetso ya go kega ke tšhemo se Maria mate ale mapasana ajetia matore na ile kizina wigatero akibona se Maria mate ale mapasana ajetia matore na izabiza ndare gato dasamugiti wate baro ona Valentine's Day to you, Nana. I give you my heart belongs to you. Gada go gada, sweetie.
call it the way you want. Ngwana ka e tshwara hantle jalo ka smacked house sa trene kwa kwa mokwetla e sa bapaleng. Hata! Namane usually Allah ile go ke se ga ke se khomo a fela ntse ke na le matla o sebetsa a re banka ya monna mo sotho e mo itedi ke se mamele ba ntse ba re dingata ke di rekisa khomo ha e rekisa tsuga ka mokomo wa ga se ne na lo go ha ishebisa e be o ngwana ka ke tla shwa sala o mhopola le jwale ke mo hopotse fela ke mo hopola o bane ke ingwetse ke mo hopola tsuga tlo bona go mamtsi a ngwana o wetse tsebentse o tswang ke tsitsinya mokwallo thagisa ke shabisa ka tlhakeng lefatshe ke thuta ka lebetsa ka ga thoko mmofantso ke bele monyokgolo e kwale le phakwe nyantlha e hlaba le ditswa qeto tse bueng ke monna ha bobebe o ga di fetwele ke kwamela ha mafube o kofame o kwa di khobwele badisa sakella ka kubuetsa mokgotlo mo gobe motho mo mmephefa khatwa di yankga bemba methape kwala mama ditsi e fufa e mo mmesiba la no go ya ha monyake ke sakela tsa thaba ka difuba ke o kamela khotlo sakeng ha Kagabo, Sate High Water Casene le Fasari Fito, Homane Arihomu, le Tulawa Hamontao, Gibule, Teatro, Botu, Bitafugano Gudo, Tolo Pilagama, Asaba Sake, Mitili, Yamutumaya Timula, Ohana Sotana, Sensupin, Siala, Halelo, Nasibutin, Yen Homo, the Fasi Hata, Sabaka, Pafale, Sama Hata Nanya. Utula Wutata, Havana, Soma, Havana, Husana, Wajana, Mano, Bonobo. Hanze yebe hakinya hamisuku nye fulalo huhu so fetwelo ajimiricha wa mutu jine jifetwelo mwana jifamilia ka kama kale fuya tate ya wame haeso haesa na lidu melanji hupuliza mwakao sonta hata zinla ukatela mutu jikata mkuma melalo kwa njimu wala tapo jibuwa kanta tea mtwala ntatele wajwa wane wapino mwakaza wanaza liteka waka mutata bulitenji sejiba haje uba wambona jepalo ya sema nozi mutu hajina balayi ujena ya ndatu wako zinyale maziri Bangaji ba phone ya phone ba ifaba to ba pera wana ba go ba to ba ga habayo ume ha eso a tsana le dumela ngaji dumela se ka je topo ba tshabo go ba go ba mo hloki ba ka bonjentse monna ha modimo ha ona go tsana ki ka moetse mo kwena ya tseba tsere ka monna hona le lefika le fika leo o ke wa le feta pelo le feta o tla simela life le o tshware ka thata ke phamadi tsietsi tsa ka bonna ba ka e se bile ka ke mamang ha ke utlu bohloko ke phaka di tsane fela ke se ke tse mo phelo ke tla bo simela a ke na ga ngwane ditsong la lefu mabonyane monna itse ke tutuba ya ba ga ngwane tise tso kwa timela le ja le na exhibiting ka be go wontsha le ngotile le thola wa ha motheo ba itsetsa ka hana sekolo ka be ke le engineer ya tshetse se tsang ka o fela o ba ye tsepeo ya di goto ka ga se ke dikata ka ga se ene ha ke tsaputa pugele fela ka matso ke sa kenyo tsa di klafuli di bogene motho a ka se botlhote batho ba ngo sa ka bobe go sebela mogana molong konta tentso wa maboloka bashana bana ba ge kentsanyana ene nna ha ke ntja ke bukwe ke modumo mo holo ya motho a se kgeteng le galong kwana ha mmola wa mo dimbialle le tlofu le motho wa magumo ntota nna ke bona kwata tsena di sa fifi ka pelenyana go gale ke di lebeletse ke sebile ke go mmelejwa ke le bisitse ka se fitogele ya bathong ke sa tlabe ke le fete tseleng go ba ke sepiti se fetang sa ijole panya ke sepiti se fetang sa Honda Fit mosikile ya sega bashana ba se utlwang ha e fumanyon thobolo ga nya pina le ntwa ha matete ke le mosuwe wa pina le batho ba ke ba binetseng ka shekolena ba binela ba bang bela ha ban le ba ntse ba go mogana pinelo ya hao e thata ba thiwa ke nna ba tla mme magapo di phakeng ba ka ba batla ntwa ba go ka tabela le phapama le tseba le tsona nyana se tseo di ntse di binetswe ke nna ba e bang hopotse na jeki ya ke santsane ke sele ngwana ntatele ba ba ke tena ntapela ka odimo bodikgwe go tokile ke mogwa ka ka mmai ke mo gotsale ka o siae ka dilene le dikela ke entse jalo ha gago di ga bashana ba khalasana ntsi bueng go go ke kgelwa galalelo ke khantsa go tla bosiu ha ona na bela malaka be motlaka wa tša bashana ba metsane nga ba le mowa ba bone ha go botsa bona di sentse di tšhela go tla ba eletsana ba thetsana ka ntho e se ikwa ba ge ke itse ke tlhatla se mona sa go bona ke moše se tuka fela se sa tšhe ka hana
ka ge ke rakabele tutumelo mong ya bahalela Sekana Opazana le mitunjirani Sibudiron pena Usutu buronya Usarane maukanta Batire mwejitama ya Imana yanchagala tireng Yanchagala tireng Yenzege sekana Opazana le mitunjirani Umura kitwa ifumana ukaina Abo kanjana Umura kitwa ifumana ukaina Abo kanjana Mutiwa mwajina nkitibide Yele haeraka Ipoza lipuzoge na tatamulo Mutiwa mwajina nkitibide Yele haeraka Ipoza lipuzoge na tatamulo Sibudiron pena Uronya Usane maukanta Batire mwajitama ya Irimana yanchagala tireng Yanchagala tireng Yenzege sekana Yo basana emi Sibudiron pena Usutu buronya Usane maukanta Batire mwajitama ya Irimana yanchagala tireng Yanchagala tireng Yenzege sekana Yo basana emi Asebopelon pena bole ke bosoto bolonya botswana le maoka ntla ba tsele mo ke tsamayang Irimana ya ntshwagala tsele ngwana mmatumelo ke ntse ke seka-sekana le o batlana le metsuntsunyane Gomolwa ke tlo e fumana ka ya le fifileng apegela bokantjane ke bona le ngwathela ntwana tshwana Botebo monne ke tibile ke le hole le lehae la ka ke ipotsa dipotso gona tatamolwane mmatlatlelo matsong aka Lwana e senyamola ka posa tla ke a hapumo le kwa seduma ke pataolo ha ele tlase kwana e fetamisitse makgowa e theolotse bantala kwa re tlaso tsa pitwa ke mekakadwa Siwa ne metlotlo a bia fatse ke phalatsa difela di na le ikabanya ka kgintla dikgwatšha di nyatsa ke sokgotse kamako Bohlaba ke banke ba tatsena la dikgamele ka mpo ya mohale ditetse tellwa le nkabelane le tlothoa le mo mmepenta ka ga matlaka le bampia le lanka Nyatampa ngwana madi aka monna kgolla saka ke tlamale bofo ke thoba thota bonamo ke thobalwa ke ba fela sa famo mokgobano go go tswano ke nyankolo la pega sila sepetla wa gabaka teketise mogitsong ba le ngwapele pepesitse khubule go tlapa fa pelo a thike mangana itse go lona ke khallanama nga molo tsitala le mawatla ga jwane go botse kgwale ya go tla kgwana megato a thota ke metse after tia sa twaka ya itseba la ka le fogalla di hoga tshele la pe kgwanyolo wa dingalo ngwa mokola ke ntse ke gatella jolane ke re tla tswa ga tupadi ba nele a etsa ka le sia tlonga di thoboe ngwana matha o betsa o sia o ka monda te tuto khone nya tente 1 meter Konzi dingata mabefola molekwa kutisirima ga go topa tsotsa malele sotho tense ngwane so nnena monna o ba lwetse ke ntate thutu a pelang le batameng la setsokotsane se pakeng tsa kgodile le letsatsi mabua phamang ga sefako o gwana mba bogitsa tshene ke gagantse bo kapile menla ka honggagang tshakatla ka ikgoka ka bo kataditsa haela le mona o bina ka nna dikhwaegeng o ba lwetse a ke tla tseleng wa suta le tshwana la teneke tsofebe sa mafifing ga le go phetolo tseno ka le Fatua magola wa 15 petana dikawe letsile ke magakala sipophidi ka pile tswa dikantana dikantwa ke matlaseng nagana ukwa ha ke phetla kwantsanyane go ba ke a bona yo taile go fega a bua ka ngwana nyatsi wa phatsa makwata monona ha ke o itsupi ke
tseba hantle gore ntata o na bitswa setwana mahlwana o nagana o kwa mokutu a senyela tlasa bete ke na le potso ka se ga maphaphe gore na sebokong o ne o buga mo sa mang kapo o ne o le tlhoma o tlhomolle ngwananyatsuba o le tlakala le satente kao fela metabogelegete le jwetseng tata lona setikinyao ke re ditšwantlana o ntsa tlo bona gato sa e kgotla ya kampa le madinyane sa le bagolokwe ke dimedisa thabantshwa o kgwale o kgatlha matlwadi ga botshebotheile megitima boloka motšakana o foladile babwa ke motšakana ke palela methepa mesemeng senki kampo sethole ga itsedi ya ntswaki a le basadi bana ba lešanono kenga ke a ba lelekisa lempa ke re ba thibe poe se ka ja se sepakolola pege ke fitwa sa lelete a leipetsa la re phaka botšapallo phekele tšebile ka metwanyako kwa menanekesi matsole tla tshegela thusi ya poa ke apela dikwete ifa ke ditiki a go tsetsane le gisepenya ka ga o gesollo a ona mofu o tlantsetsa o ga o jeye o na le modiepontsho botsa ka kganyetau monna ko twaneng o sa tsebe gore kgankeng tateng ka noa maboloka o tselwa ke ditsamana sekwaitsa jethoa di ka ntse phoriphamoga tsa tlola fofolang kga tsa polaneteng ya nnetšori ka sonkwa e thala o otlolotse digaga kgwaga tsa potwametente tshukuditse hata bolate fomo ntswa tšhaka lenane paula dikaunta ka bone ba ke ntatele ka nyetsang sani ya batšhe go sonthane e mona kwa e pane tlwamelang kwa tsia di bulete ga ena pheko e ka ka sa mehlafotlete gampe ba e fogaletse ba boge ditempe botšhakwa tšhatsi ba thotafampa di watšhama wa kwa gagamo dimo lekgwetso ke consultation mate a gopi ke letshapela wa thaka lekwetlile thobane ka tola dialoswa ka kepa tegebele di a ikgantsha ka tola ga e tloa ga monage kwana pula e yana a golwa ka kgakatitsi ya mogana none a tšheka dikoti thota dikatla bonamo ka tlhako ga ka ditsumotse le tshwafo ganong ke gaga tsa maima tsela sa o kakahlantlha tsena tsa ka nkena di disole matsogo pine ya lepaletse le lokela go gutlela kwetong lekano letso makame ke ata e kgetselwa le abelwa lelomo e tlonne diphala ga e le nna ke le tsamakile mo jaong a ke le bone letlano letso ke tlana le le iputsitseng ka lona tlatlane tsa modimo nna ke le tshabela le ka tlola sekete boima ba suane ka lona kenang ka ikobela keteng ya tshupua pisha ka ikwenya bogashane kala le go batse antituta ka megala a jwetsa tsikila bontate fola segang bašana ba maboloka le manakano go molla tagisa silanta ke etela thaba lefifi a e kgotho e kgolo tlabeng sa dinageng motsuki wa sephadi sa dikotlo ke ba lesa ntsi mokwallagaanong wa setopong gile ka ka tša mašešena e kgeleletse sa legila ba labela go kgetsela ka ditheotsi le besukutšala le bafuame o se gona mela lekgwaga jwatla ke a ditupaong ya go sa majweng mafota wa panta magati a tlase ga efono tsena tsa solamago tsa fogala tsa diatla o so go tswa mogathala ba lokela o nyolosa letsatsa ba lešano basadi dotofegitlampe ba ka mela letswapa modibedi kua tla ba sa masiteng ka mokgoletelelang ka teng a kgola la nne le ka tholla ka go ya digane le sena o e kabela ntho le sa e tsebeng kore mpontana e botelelwa ka majwaletsatseng mokgona e reng ga e lla ebe kgaka di a tobola ke kgamariting sa kgwesa ga e pepe go sia mmalei letlosi batho bana ba tlang le bona ga ba ka re ke ba itiba ka go tlwa ikganele ke mogapelela gadi wa masaka ke ana mokwallo thapa madisisitswa monkgwane ka gore jeswa sa ditwago a setla sa ipetsa mamesana o letlokositse ka kotshowa bonyago pona dile babwa e ka re ke kanola fela gwa tlola semoko ke a ipotsa ke sang ba itse matlho ga je sa motho mogona ke na le o a fepa matlho a pipitlelele tseleng pelo e gutla itsa ka monywa difeleng satane kgatluo ko bona segiti se itshe magogong ye ga se fela le bona ba paketse thota bankga tsela o tsamaya bosaka boriba ke sa le pupunkane ba bone pelaka zene jiziteile katona mule mwantwa lempore bajile kinyonyala jefeta katsela letala letatula letela kabona wa bujiriburi yazibali jezinkele swale hulo senaka mwa kale kwa ba o barefu ba bone
ka Zene kizi telde katona mule mwantwa le mpole wajile Kinyonyala jefeta katsela Letala letatura Letala kabona wa ujili uji Yazi wale jozi mpile sole Udo sena kama kwa kalkobani Nagere horimo Ivinyerete Yaro mwantata yemose na matenye Wawana Nagere horimo Ivinyerete Yaro mwantata yemose na matenye Wawana Horimo waka Horimo waka Atoka meriwana ya fatirena Asibara ngata wakaventa Tenki mule mwala yaka Murimo waka Murimo waka Atoka meriwana ya fatirena Asibara ngata wakaventa Tenki mule mwala yaka Kibaka uba msibireti ya mtuya Linjambale ituga siakhi mona haesale jile muhanyezi jihanyeza na levanse mbaka lifu jile musale muni mole kwa banya mutu le mubua hai Kinyonya mutu hanze ngake mujimu unadi mnile mnubuwezi ula jile hoba jaibuza kunani na bashana bana baisunze balatwa jini Hoba jile jena jika mkulu hajibu ile ajide sili Neti ajiba boni dikalu kane zela jisita ile katwa na mule mwanitwale mpole bajile Nfeze tuwa kalwa jinyonya le ajifita katila tebele Hoba lifu jimwezi ya mala bawonde fela huze shuhu mutu Ngali sola hai Imbagi ya mwezi heba kisata mwananda Dese tabu ya rupala muna mapula ten Tasi dimi hatari denya Ukoka gali fuha muna adi Imbagi ya mwajisi ya mwama kumusha Unyanga lezi meshaka tate Hubaka ena ubitiri haso pati tukusase tunya Na jukobala masuku Ngasi shwele tibengi siyagili tebele Kobali kolo besi kia fali Saluna kalamba na mekholo Mihutwengi ya tuluma Toba nimi Kama shukwana le asiyasi le Nfela khosi nyaluna ten Hali fita le fuka lile le shabaka le muleka nkacha le ka se shopu ya tle monna ke le fupege buella le di habitala hamunyake le la le ba khetse koting ya thesemetsa khoba di khelele le mekgwa sa mane tanye ka le tsele fule khole tshwedi ya le bobotsi ga tele tlo khutla mona le ngkhwele tse majoko wa ntate se jope ngata ka khwetse makhwela se phakeng ye ya gile khaitsedi ya ntshabeng maru khalane ya po mabuluka khalola di nokane mogawa ga nkaga ga tshane sodi ha sho bane ale sele bohloko ba le fula hae ha le tseke ya ge sa upile ka le fula ka di dikoti dia thoba mosala mogao le hopole ne la ke sa tswa pata bo ka ngwantate monthunyane mmadi ntse topong sili we thabana ntota tawana di lesala tsena di jele khomya mola telle ntatwa puluko bo madi madi ena go la bua ke bana babo ga di fashion ya gobe dina ka makhate a tshogile khale ke ba le tshwara ka mathele fole ngwane motuna ke ka bela manong Agasa tamona ntate setaki Anana we Ntate setaki wo ikowale Agasa tamona ntate setaki Anana we Ntate setaki wo ikowale Evure zetvo Agesa tamona ntate